अहमक्तदा मैं तराम नोक्सरी लोइनर चैनल सिना ngasi thagasagadruba video ase akhoi yum ama lairagadi habadi inkhol am lairagadi inkhol sida pukri haidana lainari pukri je khoina maitelonda ikon haira khangne ikon lairiba akhoi inkhol am da ikon laibisa masi lairiba sige maike gi matungina afabata maya ama thamame thani ga halaman singna thambiram bai bitare aduna ngasi ayana thamjari je khoi gi inkhol am da ikon lairagadi habadi pukri je pukri lairiba sige maike chi matungina kari kari hairam bagi habadu mayam da thamjabani aduna ini ngasi thamjari je khoi ikon lairiba se maike nipan thona khaido me nipan sida lairagadi kari kari haibagi habadu mayam jingminasi ahmad hariba je khoi gi numi tholok maike khoi nongpok maike je masida lairagadi pukri je sida lairamagadi macha punchi gande na hairame ani subada hairam sina inkhol je khoi gi mairam da khoi nongpoka makhagi gi marki do adu mairam da lairagadi madu akibu fangi hadan hairame adu ahum subada hairam se pukri je khoi gi makha thangda lairagadi jegnabo masing yami hai habedi inkhol gi makha thang hai je khoi yum gi makha thang boi yum ji gi mamang yum gi nongpok yum gi mairam yum gi makha smai la kadoi aduna makha lam da lairagadi yengnabo masing yami hairame aduga mari subada hairam sina inkhol gi santhong da pukri lairamagadi nupi khana chainaba yami haidana hairame mathangdana khoi gi inkhol gi nongchupta akhoi numit ta gi ba maike somda nongchupta lairagadi nupi phatte haidana hairame aduga mathangi taruk subuje sida hairam sina inkhol gi kobru da pukri adu lairabadi senthum changde kobru je kobru laiba maike do aduni ko mayam khambirang nongchupka awangi gi maraksi akhoi kobru ai khangne hari famjida lairamagadi senthum changde haibani tare subada hairame sina inkhol gi awang da lairagadi lal thum changi hairame awang lomse aduga aroiba akhoi nipan subada hairame bisina inkhol gi chingkhai da pukri adu lairabadi macha masu sing chaukhati haidana suma hairame chingkhai haragadi awanga nongpok ki marak du chingkhai habani adu da lairagadi macha masu sing chaukhale habani aduna hariba akhoi gi pukri lebigi maike je polomna nipan ja masida khwaidi gi phabase aroibi ani sini habedi awang da haba maga awang sina lal thum changi habani aduga chingkhai gi se masina masa masu sing chawkhat habani suma herame atai di kya kana afabu airam dre habedi nopok tana masa punsi de mairam dana akiba fangi makha dana yengnaba masing yami santhong dana nupi khana chainaba yami aduga nongchup tana nupi phatte aduga kobru rom dana senthum changde si taruk se kya phabo iramdre adiga ani lemori bani habadi amana awang dana lal thum changi haba aduga chingkhai dana masa masu sing chawkhali haidana hairame hairiba sing ase ayana semjan sajibum nasade larik kya ama ahalgi larik kya ama mamangi gi khoi gi larik kya dum thengna bani sigi se dum lari atopada sodum yawbo dum thengnai habadi inkhol da pukhi lebigi maram haidana haibirame masi se aina su mayamda lokhasari bije khoi mi yam kungna ta phandu budi inkhol je pajan chawna leitre pukhi ju marang kain leibana te pukhi thamna de aitare lekai amada pukhi aso wam leiraga mayam songno khona batawi adubu khala phokiba adu akhoi ju pukhi dum leje adu inkhol da pukhi leibising gi khara doisu kana gadar khalaga ngasi semjabani aduna video asina karigum khara doisu kana bol leiraga di like nambiro mahidana haijari loinena matang swaida video silosinjarage tanglai pai mana yai fare